районынан һеҙгә барығыҙға ла ҡайнар сәләм. Бында рухлы, моңло, сәмле ҡыҙҙар, малайҙар йыйылған. Һеҙ Урал Батыр конкурсының көндәлектәрен ҡарайһығыҙ. Беҙҙең ижади төркөм 3 көн дауамында Бөрйән районының Ағиҙел ял итеү үҙәгендә эшләне. Төп маҡсатыбыҙ Урал Батыр эпосын башҡарыусы һәр йәш сәсән менән танышыу, аралашыу. Көндәлектәр 3 сығарылыштан тора. Әлбиттә, 3 көн барған республика кимәлендәге конкурсты 26 минутлык 3 тапшырыуға һыйҙырып бөтөп булмай. Әммә беҙ бар көсөбөҙҙө һалып, сараны тулыһынса асырға тырыштык. Урал Батыр эпосын яттан һөйләүселәр бәйгеһе алыҫ араларҙы яҡынайта. Мында бөтә Башҡортостандан иң һәләтле балалар килгән. Ҡыҙҙар, һеҙ ҡаяҡтыҡы? Беҙ Баймаҡтан, сәләм. Һаумыһығыҙ, беҙ Күгәрсен районы Мораҡ ауылынан ашҡынып, күгәрсендәр кеүек осоп килдек. Мин Сәртамаҡ ҡалаһынан, Балтас районынан килдем. Әшәй районының Ҡармыш мәктәбенең 7-нче класс уҡыусыһы. Ҡыйғы районынан килдем. Йосоп ауылында йәшәйем. Сибай гимназия интернатында уҡыйым. Үҙем Әбйәл районы Ишкил ауылынан булам. Баҡалы районынан килдем. Мин Ишембай районында уҡыйым, ләкин үҙем Хәйбулла районынанмын. Салауат ҡалаһынан килдем. Урал Батыр эпосын башҡарыусы йәш сәсәндәр конкурсы быйыл 19-нсы тапҡыр ойошторолдо. Ошо йылдар дауамында конкурс хәрәкәте сынапта ҙур хәрәкәткә әйләнде һәм ул бик абруйлы конкурстардан иҫәпләнә. Һәм шул уҡ ваҡытта беҙ әйтә алабыҙ, был башҡорт теле һәм әҙәбиәтен уҡытыуҙың, Башҡортостан тарихы, мәҙәниәтен уҡытыуҙың кимәлен билдәләй торған конкурстарҙың береһенә әүерелде. Республика конкурсы әйтеп кителеүенсә, беҙҙең районда башланып киткән 96 йылдан. Шунан ул республика булып йөрөп сыҡты һәм мына 3-нче йыл рәттән дә беҙҙең районда үтә. Беҙ уны үҙебеҙ ҡайтарып алыуға өлгәштек һәм мына 19-нсы тапҡыр үткән байрамды бөгөн башлап асый берҙек бит инде. Был беҙгә бер хис ауырлыҡ килтермәй, кирегенсә ҡыуаныс ҡына өҫтәй. 3 көн дауамында Башҡортостаныбыҙҙың иң рухлы, иң дәртле ҡыҙҙар малайҙары бәйге тотто. Мин Урал Батыр эпосын 2-нче класстан ятлайым. Быйыл 10-нсы йыл була мин ятлаганыма. Әммә республика күләмендәге конкурста 1-нче тапҡыр ҡатнашам. Ул бит беҙҙең электән килгән, ата-бабаларыбыҙҙан килгән теге риүәттәр, йолалар, ул бит шул Урал Батырҙа бар, бөтә булған. Шуға күрә минең уйлауымса, ул Урал Батырҙы һәр бер башҡорт кеше белергә тейештер дип уйлайым. Был ҡыҙҙар малайҙар финалға һайлап алыу туры зона этаптары аша үтеп килгән. Мин районда еңеп сыҡтым да, шуға хәҙер Бөрйәнгә республика конкурсына килдем. Был эпосты бөтәһе лә белергә тейеш. Ул бит тарих һөйләй, шуға уны бөтәһе лә белергә тейеш дип уйлайым. Бөрйән еренә саҡырыу алыу өсөн һәр ҡатнашыусы китап тотоп, эпосты ятлап, бер генә төн үткәрмәгән. Урал Батырҙы ятлау ҡыйын, бөтәһенә лә бирелмәй һанлыҡ. Һәм әлбиттә мына сәхнәлә сыҡҡанда бик ныҡ тулҡынланаһың һәм шул ваҡыттарҙа бик ныҡ ҡыйын булып китә. Урал Батыр эпосы бына ул элекке донъяны күрһәткән һымаҡ. Унда мына, мәсәлән, 4 яғын диңгеҙ уратҡан, ә беҙҙең инде әйткән һымаҡ, кешеләр, ғалимдар әйткән һымаҡ, беҙҙең бит элек донъяны вис һыу ҡаплап алған, диңгеҙ булған. Һәм инде ул бөтә яҡшы ерҙән өйрәтә. Беренсе тапҡыр был бәйгелә ҡатнашам. Урын алырмын тип бик ышанам. Әҙерләнеләр уҡытыусылар һәм әсәйем, атайым миңә ярҙам итештеләр. Был костюмды миңә мәктәп бирҙе. Шуның өсөн уларға бик ҙур рәхмәт. Ҡыҙҙар малайҙарҙың конкурсҡа нисек әҙерләнгәнен ишеттегеҙ. Бөтә ғаилә, бар мәктәп, тоташ райондың көсө һалынған һәр ҡатнашыусының сығышына. Еңел түгел, сөнки аңлашып бөтмәгән ерҙәре бик күп. Шул ерҙәрҙе минә әсәй тәржемә итә. Мине атай да, әсәйем дә ярҙамлаштылар. Бер нисә минуттан конкурс башлана һәм мин 11-нсе булып сығыш яһайым. Был хан минә бәхет килтерер тип уйлайым. Кем белә, бәлки еңеүселә булырым. Урал Батыр конкурсын асыу тантанаһы тураһында айырым әйтеп үткән килә, сөнки бөрйәндәр был сараға ныҡ етди әҙерләнгән.
сәхнәлә сыгыш яһаган һәр баланың күңеленән ут бөркелеп тора. Шулай булмай ни, улар бит Урал батыр тоҡомонан. Урал батыр эпосын хатта балалар баҡсаһына йөргән кескәй дуҫтарыбыҙ ҙа ятлай икән. Күптән түгел рухлы бөрйәндәр улар араһында ла бәйге ойошторған. Был бәләкәс ҡыҙҙың исеме Фаигөл Асҡарова. Уға ни бары 2 йәш. Теле асылып килгән бәләкәстең хәтере шәп булыуы бархалыҡты аптыратты. Онда бағат yapalım. Bizi çıkarına. Bizi çıkarına asık. Сара асыҡ дип иғлан ителгәс тә сәхнә янына йәш сәсәндәр ағылды. Тәүге тур эпосты яттан һөйләү. Борон-борондан кеше мадар килмәгән, килеп аяҡ баҫмаған. Ул тирәлә ҡарайыр, барлығын һис кем белмәгән. 4 яғын диңгеҙ уратҡан, булған ти бер урын. Һәр ҡатнашыусы конкурсҡа теркәлгән ваҡытта йәрәбә менән үҙенең һанын тартып алды. Кушнарян һылыуы Индираға бәйгене асып ебәреү бәхете төштө. Әллә инде бәхет микән? Жеребьевкала беренсе ханды сығарғас, әлбәттә ҡурҡтым. Миңә бик ауыр булманы. Мин 4-нсегә ҡатнашам бындай бәйгедә. Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек орғасы булһа, ирле бисәле икәүһе йөрәгенә һайлаған. Үлән емшәр йән тотһа, ҡара һөлөк ҡаҙаған. Һөлөгөнән һурҙырып, ҡанды һыуһын яһаған. Конкурсанттар йәш буйынса 3 төркөмгә бүленде. Башланғыс класстар эпосты 600 юлдан да кәм ятларға тейеш түгел. Урта класс уҡыусыларына 1100 юл ятлау шарт. Ә инде өлкәндәр 3000 юлды шартлатып ятларға тейеш. Иң бәләкәс ҡатнашыусылар менән таныша башлайыҡ. Надлы, һиңә ҡыйын булдымы эпосты ятларға? Әҙерәк. Нисә юл ятланың? 609. Оҙаҡ ятланыңмы? 2 ай. Урал батыр һинеңсә ниндәй булған? Ул көслө, Һомай ниндәй булған? матур, алтын сәсле, аҡ күлдәкле. Һин үҙең үҫкәс кемгә оҡшарға теләр инең? Һомайға. Донъя маҙар йыймаған, ҡашыға аяҡ тотмаған. Ҡаҙан асып, ут яғып, алар донъя көтмәгән. Ауырыуһыҙлыҡ күрмәгән, үлем барын белмәгән. Бар нәмәгә үлемде үҙем мин тип һанаған. Урал батыр эпосын 620 юл ятланым. Ул беҙҙең үләнде, тауҙарҙы. Ул үлгән иң беренсе Урал тауҙар үҫте. Ул беҙҙең ерҙе һаҡланы. Мин был 4-нсе тапҡыр урын. Мин 2 тапҡыр беренсе урын алдым, ә 1 тапҡыр 6-нсы урын алдым. Бөрйән ере сәсәндәр иле. Урал батыр эҙҙәренән атлап килеүсе ҡыҙҙар малайҙар өсөн был сәйәхәт үҙе бер иҫтәлек. Конкурсҡа Башҡортостандың төрлө район ҡалаларынан ҡатнашыусылар килгән. Хатта күрше Силәбе өлкәһенән бәйгесе бар. Мында әҙерләнгән саҡта күберәк ятларға кәрәк булды. Ҡыйын булды. Урал батыр эпосының 1100 юлын ятланым. Был костюмды миңә мәктәп бирҙе. Был тәңкәләрем бик боронғо. Мин Урал батыр эпосын 4-нче кластан уҡ ятлай башланым. Минең маҡсатым республика кимәленә сығырға ине. Ерҙе тырнап үкереп, шылағайын ағыҙып, тауҙай үгеп килгән ти.
Урал янына килеп, басып карап торганда, муенын азрак бурганда. Егет ерге атмамын, сиреп тузан булгансы, елге асып тузгансы, мөгідімді қақылармын, хине шулай қақылармын. Был эпосты барыһы ла тырышып ятлаган. Иң көслеһе был конкурста беренче урын алыр дип уйлайм. Рухи байлыгыбыз булган Урал батыры эпосы ул тормыш мәктәбе. Дуҫтарыбыҙ был ҡомартҡыны ятлап ҡына ҡалмай, фәһем, тәрбиә ала, күңелен байыта. Урал батырҙы мин ни өсөн ятларға булдым? Был эпоста башҡортомдоң бөйөк рухы һүрәтләнә. Мин 1600 ятланым. Ҡыйын әйтә алмайым, нисек ҡыйын булдымы, юҡмы? Бит инде мин бар күңелемде биреп ятлағас, ухатлым ҡыйын булманы тип әйтә алам. Кәрәк ваҡытында тауышты күтәреп, кәрәк ваҡытында төшөрөп, бар күңелем менән инде шулай тип һөйләһәм, жюриларҙы үҙемә ҡарата алырмын тип уйлайым. Һәр ҡатнашыусы эпосты үҙенсә аңлай. Был, әлбиттә, тиҫтерҙәремдең фекер йөрөтә белеүен күрһәтә. Һәр береһенең эпоста яратҡан өлөшө лә бар. Аҡ Булатты алырға, аңа эйәр һалырға, шә булмаһа ул атты балдан янан йөрөргә, етедә яу ебәрҙем. Күктә торған Булаттың урынын үҙем күргәҙҙем. Улар барып баҫтырҙы. Тота алмағас яҡшылап атуларға килмәне. Түйеүҙәрем ғәрлектән кире хилемә инмәне. Мәңгі қалды хур булып, етегән тигән исемдә мәңгі қалды ут булып. Е булмаһа, һаратын алайым тип уйланым. Ой, мин уже тауышын һөйләй алмайым. Гөлсәсәктең сығышы ныҡ иҫтә ҡалды. Ул нисәнсе урын алырын 3-нче сығарылышта белербеҙ. Ә әлегә үҙе менән аралашайыҡ. Мин тәүҙә быны шул мәктәптә тәүҙә кластарда уҡығанда ятлай башлағайным. Һәм мин тәүҙә уны аңламай торғайным. Уның бына ошо бөтөн булмышын. Һәм хәҙер бына уже үҫкәс аңлай башланым. Һәм шуның өсөн дә мин ошо Урал батырҙы ятлайым. Был Урал батыр эпосында мин үҙемә бына фәлсәфә таптым һәм шул яҡтан асыш яһаным. Мин журналист булараҡ шуны һыҙыҡ өҫтөнә алып китермен. Конкурсанттарҙың күбеһе эпосты ятлауға үҙ теләге менән тотонған. Ҡайһы берәүҙәр өсөн был эш тормош мәғәнәһенә лә әйләнгән. Ысын, йәш сәсәндәр араһында Урал батырҙы 2, 3, 4, хатта 12 йыл буйы өйрәнгән ҡыҙҙар, малайҙар бар. Урал батыр эпосын мин 6 йәшемдә ятлай башланым һәм ниһайәт 12-нсе йыл инде күңелемдә йөрөтәм. Был эпосты ятлау минең өсөн ғорурлык дип уйлайым, сөнки башҡорт халҡының, милләтебеҙҙең рухын үҙ күңелемдә йөрөтәм. Конкурсҡа әҙерләнеү бик ауыр булды, сөнки һәр бер музыкаль инструментта уйнарға өйрәнер кәрәк һәм үҙеңдең образыңды асып, тауышыңды тура килтереп, һәр бер әйткән һүҙҙәреңде инде мәғәнәле итеп әйтергә кәрәк. Эпосты тулыһынса ятланым башҡорт телендә һәм 7 телдә өҙөктәрен беләм. Жюри балаларҙың эпосты тасури итеп һөйләүенә иғтибар итә. Бынан тыш сәсән төрлө музыка ҡоралдарында уйнаһа, бал өҫтәлә. Был конкурс шарттарында яҙылған. Шуға күрә һәр ҡатнашыусының янында ҡурайы, думбыраһы, ҡумыҙы, дөңгөрө бар. Бер бала 3-4 музыка ҡоралында уйнай. Һоҡланмай булмай. Был шөғөлгә ҡайҙан өйрәнделәр икән? Думбыра ул башҡорт халыҡ инструменты. Ул тауышы миңә оҡшай инде. Мин бәләкәсерәк думбырала уйнарға теләнем бик. Менә шул гимназияға поступать иткәс инде, и шул думбыраға дополнительно йөрөй башланым инде. Үҙем мин фортепиано уйнайым. Мин 1-нче кластан уны ятлаша. Мине бер укытыусы инде күрше ауылдан миңә шиғыр һөйләнем дә, и ул мин интонациямға шул миңә эпосты бирҙе инде. 5 көнә көн ҡалғайны, и шунда мин 7 йыл ятлап 1-нче класста бардым. Унда 1-нче тапҡырҙа мин Белорет районында 2-нче урын алдым. Мине думбырала уйнарға уҡытыусылар өйрәтте, хәҙер уйнап күрһәтәмен.
яхшы сыгыш яһаным. Журналга бик охшаган шикелле. Бұл құмызды біз Сәлим ағайдан алдық. Ол һәр вакытта шундай матур тауыш сығарып тора. Ә уйнаганда тешкә тейеп авырттырамы? Бұлай ойнағанда ол тішкә тейіп ауырттырмай. Бұл құрайды біздің Джим ағайдан алдық. Ол миңа шай буйыма ярарлык итеп эшләне. Мин үз музыка коралларында уйнасам да минең башым буталып китмәй. Ләйсән Золотарева иң оҫта сәсәндәр исемлегендә. Бәләкәй генә булыуына карамаҫтан, ул был конкурста йыл һайын бәйге тота. Ләйсән, һин Урал Батыр бәйгеһендә нисәнсе тапкыр катнашаһың? Мин Урал Батыр конкурсында 3-нче тапкыр катнашам һәм мин 4500 юан ятаганмын. Туһанса. Ә һин горурланаһыңмы? Мин әллә инде горурланаммы, юкмы? Дуҫтар, иҫегеҙгә төшөрәм. Һеҙ Урал Батыр эпосын башҡарыусы йәш сәсәндәр бәйгеһенең көндәлектәрен ҡарайһығыҙ. Мин Урал Батырды 5-нче класстан ятлайым. Быйыл тулыһынса ятланым. 3-нче рәттән катнашам. Элекке йыл 3-нче урын алдым. Теге йыл 2-нче урын алдым. Иң алда әлбиттә ятлай башлаганда ҡыйын, аҙаҡ уже өйрәнеп китәһең. Нисектер үҙе ятланып алып китә. Һарайҙан сығып йөрмәҫкә, мин әйткәнде тотмаһаң, башың өҙөп ашармын, кәүҙәң утҡа ташлармын, тигән һүҙен аңлатҡан, Айһылыуҙы ҡурҡытҡан. Жюри көн дауамында 27 ҡатнашыусының сығышын тыңланы, баһаланы. Балаларҙың һүҙ оҫталығы, диалекты бик ҡыҙыҡ. Мине иһә Балтас сылыуы Луиза таң ҡалдырҙы. Ни өсөн икәнен хәҙер аңларһығыҙ. Мин өйҙә әткәйәнкәйләр менән татарса һөйләшәм. Ә бына был конкурсҡа башҡортса ятлап килдем. Башҡорт телен дәүләт теле итеп уҡыйбыҙ. Ә татар телен туған тел итеп. Барыбер ятлайһым килде. Икәүҙән икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткәнче. Тура-бара был икәү, ике улы булып киткәнче. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кесеһе. Бүтән кеше күрмәйенсә, тик йәшәгән дүртәһе. Донъяңадар йыймаған, ҡашыҡ аяҡ тотмаған, ҡаҙан асып, ҡамыр батыр, улар донъя көтмәгән. Миңә Урал Батыр эпосының тарихы бик ҡыҙыҡ. Киләсәктә был бәйгелә мин тағы ла ҡатнашырмын тип уйлайым. Луизаның тырышып эпосты һөйләүе жюриларҙы ла һоҡландырҙы. Урал Батыр конкурсында шулай дуҫлыҡ иптәре нығына ул. Башҡорт теленә, тарихына ҡыҙыҡһыныу ята был бәйге. Минең үҙемдән бик тырышҡым да килмәгәйне ятларға. Минең өләсәйем бик хыялландырғайны. Ул үҙҙәренең уҡыусыларын Урал Батырҙы ятлата. Үҙенең внучкаһын да ятлатырға килде. Кристина өләсәһенең хыялын тормошҡа ашырыуы менән ғорурлана ала. Сөнки Урал Батыр эпосын яттан һөйләүсе йәш сәсәндәр исемлегендә хәҙер ул да бар. 1100 ятланым. Минең урыннарым һыумай һүҙен ҡуштарын бик оҡшаны. Мин былтыр 200 юлды инглиз телендә ятлагайным. Бәйге ҡыҙғандан-ҡыҙа барды. Күп дуҫтарыбыҙ эпосты тулыһынса ятлаган. Был әлбиттә ҡыуандыра. Йыл һайын үҙемә юлдарҙы өҫләп барҙым. Шулай өҫтәп 4500 юлға
килеп еттем инде. 4500 ел ул тулыһынса. Сыгыш яһар алдынан мин әдрәк кенә тулкынландым. Әдрәк тулкынлану булды, әмма сәхнәгә сыккас үҙемде иркен итеп тоторга тырыштым һәм барыһын да хәтеремә төшереп дигәндә, уның тураһында уйланманым да, мин конкурста дип тә уйламаным. Шулай рәхәтләнеп сыгыш яһаным. Баштан алып аҙағына тиклем һәр ҡатнашыусыны тыңлап ултырһаң, бер ай ваҡыт кәрәк булыр ине. Шуға күрә жюри сәсәндәрҙән теге яки был өҙөктө дауам итеүҙәрен һорай. Ҡапҡаға яҡын килгәнсе, Бер ҡыҙ төҫлө булғансы, Урал янына инеп, арбамаҡсы булғансы. Хәттәр тулҡынландырғыс мәл ул. Лина, берҙән бер көн дүртәүләп, былар ауға киткәнсе. Берҙән бер көн дүртәүләп, былар ауға киткәнсе. Күп ерҙәрҙе үткәнсе. Күп йән алып, шатланып, ауҙан былар ҡайтҡансы. Аулап алған ҡоштарҙың араһында бер аҡҡош, аяҡтарын бәйләгәс, башын ҡурҡып ташларға, бабай бысаҡ ҡайрағас, ҡанлы йәшен түккәнсе, үҙ зарыны әйткәнсе. Тота килеп эпосты дауам итеп алып китеү еңелдән түгел тә ҡатнашыусылар. Юлдарҙы дауам иткәндә әҙерәк тулҡынландырып ебәрә. Ҡайһы урындары иптәп аңлашылмай, сөнки унда бик боронғо һүҙҙәр яҙылған. Ул эпос миңә бик ныҡ оҡшай. Минең уны ятлап, нисек әйтәйем, данлы булаһы килә. Йән шишмәнән һыу алып, кире һеҙгә килгәндә, 10 талҡандай итегеҙҙе, күбәләктә йәнегеҙҙе, ҡайһы тирәнән эҙләп табайым. Тигәс Урал көлгәндәр. Тигәс Урал көлгәндәр. Ай-һай, батыр икәнһең тип мыҫҡыллап ҡуйғандар. Әҙәби мираҫыбыҙҙа оҡшаш урындар күп икән. Шуға бут алып китеү ҙә мөмкин, әммә дуҫтарыбыҙ һынатмай. Сары, барыһында утлаһа, бүтән йәндәр ҡаңғырып. Бүтән йәндәр ҡаңғырып, ашарына тапмаһам. Өйөр-өйөр тәү булып, ҡаҙ өйрәге аҡҡошо шыбыр-шыбыр ҡойоноп, ғүмерем бушҡа алда тип, ярым бушҡа туда тип бер йылға аҡмаһам, ерҙә шунда йола тип, ерҙе ҡаплай бары тип, ҡойонорҙар, эсерҙәр, беҙгә тынғы бирмәҫтәр. 3-нче кластан бирле ятланым. 3-нче класста 500 юлын ятланым һәм быйыл да ҡатнашырға теләп, тағы ла 1524 юлын ятланым. Мин Урал батыр конкурсында ҡатнашырға булдым, сөнки мин Урал батырҙың тарихын бик белгем килә ине һәм мин был бәйгелә нисәнселер урын алырмын тип уйлайым. Һәр ҡатнашыусы образ өҫтөндә тырышып эшләй. Бында сәсән булыу ғына түгел, актерлыҡ һәләттәре лә мөһим. Аҡбур шунда туҡтаған, бөтә майҙан һоҡланған, һыртына эйәр һанған тей, эйәренең ҡашына алмас ҡылыс тағылған, эйәренең ҡашы алтын, йүгәненең башы алтын, ҡолағын беҙҙәй ҡаҙаған, ялын ҡыҙҙай тараған. Бик оҙаҡ әҙерләндем. Миңә үҙемдең артистизмым өҫтөндә эшләргә кәрәк ине. Мин Урал батыр эпостуын ятам һәм был сиңә 5 ай кәрәк булды. Был бәйгегә мин 3-нче тапҡыр ҡатнашам һәм һәйбәт һөҙөмтәгә тағы етешермен тип уйлайым. Урал батыр конкурсында бәйге тотоусы ҡыҙҙар, малайҙар менән аралашыу миңә бик оҡшаны. Уларҙың һәр береһе алтынға тиң. Минең уйлауымса, Урал батыр эпосының төп идеяһы ул яҡшылыҡ менән яманлыҡты айыра белеү. Урал батыр эпосы ул тәрбиә алымдарының бере тип иҫәпләйем. Тағы ла ул рухи сығанақ. Ул бөтмәҫ төкәнмәҫ ҙур белем хазинабыҙ, ауыҙ тел ижады Урал батыр эпосы. Яҡшылыҡ, яманлыҡты һәр ваҡыт еңә һәм был башҡорт һәм был төп идея Урал батырҙың. Төп мәғәнә ул шул олатайҙың һүҙҙәрендә. Донъя ул бер баг икән ти. Үлемде яуыз тип ҡарамағыҙ, донъя ул мәңге ҡалырға тейеш. Ә кешеләр ул алмашынып тороу, ул мына ғүмерҙең төп асылы шунда тип әйтеү, минең өсөн мына мәғәнә шунда ята. Был дуҫтарыбыҙ менән килешмәй булмай. Ысынлап та, тарихыбыҙҙы һаҡлап килгән Урал батыр эпосын һәр беребеҙ яттан булмаһа ла белергә тейеш.
Ҡояш тавар тунайышына Урал батыр эпосын яттан һөйләүселәр бәйгеһенең беренсе көнө тамамланды. Иртәгә осрашҡанға тиклем